jenderal di dalam nyang membebaskan, na nyang jaga. Nyan politik karena membutuhkan suara, maka membutuhkan para orang Rohingya kedatangan u Aceh. Nyoe awaknyan membutuhkan. Nah, nyoe awaknyan beuneupatéh haba lôn, haba Sigang Pukoe nyoe, haba asèe nyoe neupatéh haba asèe nyoe. Neupatéh haba asèe nyoe, neupatéh Teungku meutuah. Nyan politik mandum. Nyang meumandum membutuhkan suara daripada ureuëng Rohingya nyang ka meucalon-calon droe keu presiden, keu wakil presiden, keu asèe-asèe laén. Mandum nyan politik syedara meutuah. Han mungken awaknyan bisa lewat keunoe, sedangkan angkatan laut jai that di nanggroe Aceh idéh, angkatan udara pih na cit. Jadi kok bisa lewat jinoe awaknyan? Coba neubayangkan kon sigoe kon dua. Ka meuploh-ploh goe ka awaknyan seulalu sabe u Aceh. Nyoe keunyoe politik syedara meutuah, hati-hati politik nyoe. Nyang bék nak moyang-moyang politik nyoe. Bék salah-salah neugunakan politik eunteuk, hanco binasa ureuëng droeneuh. Sibak rukok treuk pokok jih bék tuwoe Teungku meutuah. Jak ju jok suara ju kepada pejuang-pejuang partai. Nyang teungoh na ipasoe seulendeh angoh lam punggong. Inoe golput banmandum keseluruhan bansa Aceh supaya mudah tatuntut. Tolong peugah siat bak Malik Mahmud. Bék bangai klo tulo dho. Na peureulée taselesaikan butir-butir damai MoU geutanyoe Aceh untuk tapeuék bak internasional sidang persidangan. Hah? Na peureulée? Nyoe kupeugah cara bacut. Nak carông. Hah? Na peureulée? Berarti lhée goe ka pilpres tidak diselesaikan butir-butir damai, bék peuet-peuet goe na cara. Hah? Na cara? Hah? Bék peuet-peuet goe sigoe pilpres nyoe. Boikot banmandum. Barô tatuntaskan inoe, tayue tuntut inoe damai MoU. Di Malik Mahmud pih bangai klo tulo dho. Di si Muzakir Manaf pih hana peureulée tapeugah. Tiga menit nyan. Hana raya cit aneuk kréh. Peureuté si tolol dum inoe jeuet keu peumimpin inoe. Peureuté peunipu. Watée diék kon mantong kiban tipée bansa mulia. Hah? Panglima nyang ganteng, nyang gagah, nyang tinggi. Hah? Keujurusan pilot lom. Apa ma lom bai tipée bansa Aceh. Ikei masa nyan lam kem seumeunyé. Cukôp bangga, cukôp teunang. Tanjo-tanjo ban kutamong suaka politik di saat kuselidiki dan kuprediksi lé Abu Syik, ternyata para pengkhianat rupanya jai that di nanggroe Aceh. Nyang ka jak mengaku-mengaku droe geuh pahlawan. Hah? Krak Abu lé. Hah? Abu adak kon inong, nyang namun Abu. Kon sibak agam cit. Inoe watée tapeugah syedara meutuah, nyang tapeugah nyang nyata, keunyataan nyang ka lahé inoe nyang ka beurlaku di nanggroe Aceh. Ha, peue nyang ka lôn rasakan, peue nyang ka neunikmati lé ureuëng droeneuh, sama sekalipun apa hasilnya? Nol, nol peue? Ha? Nyoe tapeugah inoe hase meulimpah. Nyan terkadang meunyoe tapareksa bansa Aceh, ha, kadang na 80, 90 ka umu hana pernah geunikmati saboh glah kupi hase lam muka bumoe Aceh. Neupatéh? Inoe tabangga-banggakan teutok inoe Aceh. Nya, dipeubangga sot Aceh istimewa, kaum ada istimewa, ka nan geutanyoe merek sagai Aceh istimewa ureuëng duek-duek troe. Peutimang nan laju inan istimewa ureuëng droeneuh. Yogyakarta istimewa indah, keunyataan. Geudong-geudong tinggi deh. Ha? Oleh nyan rakyat hana susah lagée rakyat Aceh nyang hase meulimpah. Nyan hase meulimpah. Ya? Nyan Aceh ka maju. Ka maju Aceh, na teungku lam peugah Aceh jinoe ka maju, sidroe lapan goe hu le lampu. Man kon ka maju. Ha? Ka maju kah? Nyan Aceh ka maju hai teungku. Ha, peugah bak teungku, jalan-jalan semua di desa telah menjadi kota. Ka maju Aceh. That jai inoe peunipu inoe nanggroe Aceh nyang awak peubloe agama dum. Hi merek sagai meuteungku, hi merek sagai meu-ulama. Tapi ulama dih buet. Hana dijaga akidah keislaman, hana dijaga syariat Islam. Nyoe syariat Islam nyang ka na, nyang ka lahé nanggroe Aceh. Toh nyang ka beurlaku. Hah? Jak peucrok-peucrok toh. Jak peucrok ureuëng meucewek inan, jak lé seumanoe. Nyan nyang na carông. Alah, hai geulepak teugom hai. Bangai keulang bruk teuôt yah keu kon bangai. Bék lé keutipée umat Islam lewat ayat. Bék lé keutipée umat Islam lewat hadis, hadis gata-gata nyoe tu. Ah, ayat dan hadis nyang gata-gata nyoe sampaikan ka lheueh awai geusampaikan lé Rasulullah dan geulaksanakan. Gata-gata nyoe peue? Hah? Jak dimipèe rakyat, dimipèe bansa mulia deungon hadis gata, sabab rakyat Aceh hana jiteupeue, nyang seubahagian hana jiteupeue hadis, hana jiteupeue ayat. Ya, leumoh teuk. Nyoe keuh nyoe keuleumahan bansa Aceh. Keuleumahan bansa Aceh. Hah? Nyan keuh roh hadis roh ayat. Maka geutiek hadis ngon ayat lé gurèe sikrek dua krek, ka leumoh udeb nyang muda nyan lé. Padahai meunyoe tatem prediksi, tatem kritik, tatem debat deungon secara ilmiah, hah? Bèk deungon secara hukum Islam, bèk deungon secara hukum nyang geuteupeue lé gobnyan meusi nyang jeuet hadis gafai lé gobnyan, hah? Ikèe meurangkasoe kutem. Soe na debat deungon kèe? Bèk jak tiek hadis, tapi meunyoe neutiek hadis, enteuk roh kuyue geulawa teuh muka droeneuh, enteuk keupeue teuma. Ikèe ngon meurangkasoe kutem debat. Soe na teungku nyang ahli paleng hayeue ureueng droeneuh? Soe na nyang ka neubangga-banggakan? Hah? Nyang ka 77. Nyang ka geujak beuet kadang, ka 77 thon kadang geujak beuet. Yue pék droe keunoe bak lôn, keuneuk debat tigoe inoe. Oh na carông ureueng nyan. Ureueng nyang geuteupeue bagian agama, tapi tipèe bansa, bansa mulia lewat agama. Agama geuteupeue, ileumèe geuteupeue. Tapi dimipèe bansa mulia lewat ileumèe-ileumèe nyang ka geupeulajari lé gobnyan. Hana sadar neubeubacut. Neujak lét bui keudeh, neujak keudeh teungku. Bèk gadoh neujak dimipèe bansa mulia kèe. Oh mak. Kèh-kèh tali nyoe. Neuteuko. Nyoe hai, icah hai deuh inoe watèe tapeugah. Seolah-olah watèe tapeugah lagèe nyoe, seolah-olah keu lôn. Padahai lôn kiban ni lôn ku-usaha supaya teubuka pikeran bansa mulia. Supaya nak carông bansa mulia lôn. Bèk sabe-sabe ditipèe. Ka ditipèe lé Belanda, ditipèe lé Jepang, ditipèe lé Indonesia, Jawa. Inoe ka ditipèe lé awak peureuté-peureuté pareuté dum lam pap mak. Di geutanyoe pokok jih sabe-sabe keunong tipèe. Maka jih hana neupuka pikeran syedara meutuwah. Hana neupuka pikeran. Kenapa kon até ureueng droeneuh hana lé? Ka hana lé keuhuköm até ureueng droeneuh. Ikèe cukôp bansa Adam sangkée malém nah. Ka kuat meudakwah tiep uroe. Ilôn cit ureueng bangsat hana peue neutanyong teungku meutuwah. Ka lheueh goe lôn peugah lheueh bui asèe keu lhèe nyoe keu lôn. Ilôn hana masalah. Nyang peunteng hana lôn peulaku gob, hana lôn ilanya gob. Kujak belot tapak, kuduek belot punggong. Dan hana peureulèe hak gob. Dan hak lôn pih hana peureulèe lôn bi keu gob. Meunan. Inoe ka deuh keunyataan syedara meutuwah. Cobalah neubayangkan, cobalah neuprediksi sigoe-goe peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Cobalah. Cobalah neupuka pikeran bacut, neupuka mata bacut. Bèk gadoh meunyoe hana bila si pulan, mata ka buta, até ka teutôp, punyueng ka klo. Nyan nyang na tateupeue peugah. Jak meujihad ureueng yue poh bansa lom pat utak binatang, si binatang kaphé paléh. Peureuté-peureuté asèe-asèe plang dum. Ka jihad, jihad. Inoe ka keu gob lom. Hah? Inoe hana bila lé Prabowo, hana lé jihad keu Prabowo. Inoe keuneuk keu soe jihad, keuneuk jihad keu Anies. Hana peue neujak kawar-kawar nyan bui seugot mandum. Hana peue neujak kawar-kawar. Tanyoe hak droe teutuntut hak droe tinoe. Ingin geutanyoe talakée pisah, pisahkan kita daripada pemerintah Indonesia, daripada NKRI. Kabeh urusan. Peue paneuk panyang inoe tajak coblos nyoe coblos jih. Maka meunyoe peureulée untuk taselesaikan butir-butir damai MoU kali nyoe, peugah bak Malik Mahmud, peugah bak Muzakir Manaf, peugah bak Darwis Jeunieb, peugah bak asée laén dum. Nyang ka iduek sibagoe peunguasa di nanggroe Aceh. Tulông peugah siat, sampaikan. Hase peue han? Peucarông bacut. Bék na carông teumipée bansa. Logika bacut. Nyoe nyang lagée Abu Syik peugah peukon. Cukôp göt ideuem nyang neudeungoe haba kée. Meunyoe han, preh beureutoh prang lom. Nyan meunyoe beureutoh prang nyang gata-gata PA kan, lam tanoh leuhop meuculok. PNA lam tanoh leuhop meuculok. Han geupatéh. Nyang ka prediksi dia, ya, awak kah nyang dua boh nyan paléng ganas-ganas keudua, dua boh. Awak kah pih mandua nyan ka meureupah-reupah hareuta jameun awai. Meunyoe nyang laén-laén partai dak geureutok siat, nyoe nyang kreueh-kreueh utak dua boh, PNA ngon PA. Nyang kreueh-kreueh that utak nyang awak racon bansa Aceh, awak poh bansa Aceh, awak tipée bansa Aceh, awak cok hak-hak aneuk yatim piatu. Neuteurimong inoe lé ureuëng droe? Hah? Neuteurimong? Hah? Han kan? Meunyoe han neuteurimong berarti bangkit kembali inoe lawan para pengkhianat-pengkhianat nyan balek. Na itada droe di inoe peukeue teuh awaknyan inoe. Hana meurumpok jih, ai inong-inong tum bak utak, aneuk-aneuk ayue peuduek bak utak ayue keudeh. Nak saban inoe, meunyoe han, hana deh. Bék nyawöng gob mudah that inoe keureubeuen inoe jak hareukat ateueh nyawöng bansa Aceh. Inoe meunan inoe peulaku inoe. Meunyoe memang keuneuk beubeureutoh, bèk jak seutôt aparat keamanan. Bèk jak seutôt, bèk jak peumusoh deungon aparat keamanan, TNI, Polri. Hana peue jak peumusoh. Nyoe peureulèe peumusoh droe deungon bansa droe nyan peungkhianat. Kadang galak lagèe nyan. Han seunang geutingoh nyang awak kah awak partai, adak péng ratusan-ratusan juta, adak miliaran jeuet péng keu ka kamat, beu ka sadar nyang péng hareuem banmandum ka paké. Hak aneuk yatim. Nyang péng droe keu hasé droe keu piôh lé Teungku meutuah. Awak deuk keu barakon. Inoe ka